Ҫирӗп ӑс-тӑнпа тата тӗрӗс-тӗкел сывлӑхпа мӗн чухлӗ пурӑнасси епле йӑла-йӗрке тытса пынинчен тата мӗн ӗҫсе ҫининчен килет. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхне Канаш районӗнчи Ямаш ялӗнче пурӑнакан 96-ри вӑрҫӑ ветеранӗ Николай Никитин лайӑх пӗлет. Ӗмӗр тӑршшӗпе вӑл ырми-канми ӗҫленӗ. Паян та ахаль лармасть. Кил-тӗрӗшри ӗҫсене тума пулӑшать. Ҫакна эпир хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансанах Николай Никитина илсе каяҫҫӗ. Кунта ҫар хатӗрсем тунӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ вӑл. Каярахпа Волхов фронтне лекет. Разведка взвочӗн командирӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ май Тихвин хулишӗн тӑшманпа ҫапӑҫать. Темиҫе салтакпа разведкӑна каять. Ҫав кун тӑватӑ нимӗҫе тыткӑна илет. Куншӑн ентеше паттӑрлӑхшӑн медальпе чыслаҫҫӗ. Китлер хӑй май ҫаврашӑн пулнӑ халӑха. Мирный халӑха пилесе ҫаврашӑн пулнӑ. Ну, тӗрлӗрен сӑлтавсене пула сире-сире янӑ. Нимӗҫ пули чӑваш каччине те шеллемен. Днепр ҫывӑхӗнчи хаяр ҫапӑҫу уншӑн юлашки пулнӑ. Унта йывӑр аманса госпитале лекет Николай Никитин. Тӑватӑ хут та вӑл аманнӑ пулнӑ. Суранӗсене вара йывӑҫ-курӑк мӗнсемпе сиплеме пуҫлать. Ун ури ҫинче сирпӗнсе кайнӑ осколочный рана пулнӑ. Урине ун татасшӑн пулнӑ госпиталӗнче. Пирӗн вара Николай Никитич эп вӗт-ха врачсене авланман тет. Мана урасӑр ухсаха кам илет тет. Темле пулин те ман ҫав урана хӑвармалла тет. Уна вара сиплесе хӑвараҫҫӗ урине. Госпитальте нумай вӑхӑт хушши сипленнӗ хыҫҫӑн Николай Никитича киле яраҫҫӗ. Тӑван тӑрӑхра бригадирта, унта нумай ҫул хушши Вӑрнарти вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлет. Ямаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Нина Алексеевнӑна качча илсе пилӗк ача пӑхса ӳстерет. Мӑшӑр вӗсене мӗн пӗчӗкрен ӗҫе юратма, тирпейлӗ, сӑпайлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ пулма вӗрентет. Пысӑк ҫемьере яланах туслӑх хуҫаланать. Ҫу уйӑхӗнче паттӑр салтак 97 ҫул тултарать. Хӑй вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулнине вӑл чун-чӗрене таса тытнипе, нихӑҫан та ахаль ларманнипе тата пур ҫӗрте те виҫене пӗлнипе сӑлтавлать. Яланах калать, ман ҫуралнӑ кун 9 майра тет. Анчах та ун хӑйӗн иккӗмӗш майра, ну, яланах вӑл хӑйӗн ҫуралнӑ кунне 9 майра ӑна чистӑвӑр тет. Пирӗншӗн те тӑххӑрмӗш май чӑвашла каласан питӗ пысӑк савӑнӑҫ, уншӑн вӗсемшӗн тата вӗсем вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ ҫавӑнпа. Паян ялти хисеплӗ ватӑ Валерий ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Алӑ усса ларма хӑнӑхманскер хӑйӗн сумлӑ ҫулӗсене пӑхмасӑр кил-тӗрӗшри ӗҫсене халь те тытса тӑвать, кроликсене пӑхать, юр тасатать. Вӑл пуриншӗн те ырӑ тӗслӗх. Никитинсене пӗлмен ҫын ҫук Ямаш ял тӑрӑхӗнче. Ҫемье пуҫӗ Валерий Николаевич кил хуҫалӑхра тӑрӑшать. Альбина Павловна шкулта 37 ҫул химипе биологи вӗрентет. Туслӑ мӑшӑр виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ӳстернӗ. Пурне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Ӳркенмеҫҫӗ Никитинсем. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. 5 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче тыр-пул, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Выльӑх усрамасӑр ялта пурӑнма йывӑртарах. Ял килти ӗҫе тӑваканни в основном упӑшка Валерий Николаевич. Ӗнисене апатне парать, шӑварать, навусне тастать. Эпӗ ӗне сӑваканни кӑна. Сыснасем те усраппӑр, сыснисем те вӑл вӑлах пӑхать. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест тесе ахальтен каламан халӑхра. Ҫамрӑк ӑру аслисенчен вӗренет. Ҫемьери тирпейлӗх, ӗҫченлӗх, ӑсталӑх вара юнпа куҫать. Никитинсем пек маттур, телейлӗ ҫемьесем нумайрах пулсан ҫӗршыв та тӗреклӗрех пулӗ. Олеся Русакова, Сергей Дерябин, Сергей Рябчиков, Республика.